A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Dorh ziec mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic. Se weic Tin-Hungh nyei hnamv, weic Tin-Hungh nyei en, mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mbuo daaih buangh doic se weic hoqc Ging-Sou, weic muangx Ging-Sou, yaac tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng njaaux mienh muoz yaac njaaux yie oc. Se gorngv mbuo muangx Ging-Sou camv, mbuo hoqc hiuv Ging-Sou camv, yaac zoux bun mbuo ganh nyei maengc haih hlo jienv faaux, bun mbuo zuangv jienv Ziouv Yesu mingh, yaac bun Tin-Hungh nyei baengh orn, bun tin-dorngh nyei baengh orn yietc daaih dapv buangv nzengc yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic nyei ziangh maengc. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Mbuo yiem mv norm seix zaangc, mbuo yiem mv norm baamh gen naaiv, ziangh hoc za'gengh nangv haic, ziangh hoc za'gengh zoqc haic. Hnangv naaic mbuo zuqc ginv dongh haaix nyungc jaaix jiex, haaix nyungc longx jiex. Mbuo gunv lorz, mbuo gunv zoux naaic nyungc oc. Liuz Tin-Hungh yaac a'hneiv oc. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh fu'jueiv liuz, mbuo yaac lorz Tin-Hungh ndaangc, muangx Ging-Sou, hoqc hiuv Ging-Sou, Tin-Hungh yaac a'hneiv. Ziouv yaac oix ceix fuqv oc. Se gorngv mbuo daux gaux tov haaix nyungc, se gorngv mbuo jouh haaix nyungc, Ziouv yaac oix tengx mbuo. Hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, se gorngv mbuo zaangh Ging-Sou camv, zaangh Tin-Hungh nyei waac camv, mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo yaac oix ei jienv zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux haih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo yaac oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix liuz, Ziouv yaac oix tengx mbuo, Ziouv yaac oix ceix fuqv mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic za'gengh benx longc jienv haic nyei ziangh hoc, benx longc jienv haic nyei qangx, dongh mbuo daaih hoqc hiuv Ging-Sou. Tov Ziouv ganh tengx mbuo muangx joux joux Tin-Hungh nyei waac za'gengh haih bieqc daaih zaangh jienv yiem mbuo nyei maengc oc, bun mbuo haih hlo jienv faaux. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Da'yietv Bide da'yietv zaang 17 taux 25 yiemc. 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc meih mbuo heuc Tin-Hungh zoux, Aa Die aac, ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Ninh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv. Weic naaiv meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc gamh nziex ninh, taaih ninh. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Eix leiz se Tin-Hungh baengh fim nyei siemv, maiv tengx zuqc haaix dauh fai bouc zuqc haaix dauh. Tin-Hungh oix baengh fim nyei siemv Giduc mienh zoux nyei gong. Naaiv maiv guen taux njoux en nyei jauv, mv baac naaiv se guen zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei yietc zungv oix zuqc Tin-Hungh siemv. Se gorngv Tin-Hungh oix siemv mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei nyungc-nyungc nor, hnangv naaic mbuo oix zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc manc-manc hnamv longx gorngv mbuo ginv zoux haaix nyungc fai haaix nyungc mbuo maiv horpc zuqc zoux. Liuz mbuo yaac zuqc hietv hnyouv nyei ziangh naaiv seix zaangc zoux nyei nyungc-nyungc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc za'gengh maiv zeiz la'guaih zoux. Meih mingh taux haaix, meih zanc-zanc longc qaqv zoux hmien njang nyei, weic oix bun mienh hiuv duqv meih se maaih baengh orn nyei mienh, zeiz nyei fai? Kuv fienx goiv yienc mbuo nyei maengc, yaac bun mbuo maaih Giduc nangh daaih zoux gorn-ndoqv, tengx mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Sienx nyei mienh duqv ziangh jienv yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc jieqv buoz. Wuov dauh Njoux Ziouv ceix yietc liuz nyei maengc bun mbuo. 18 taux 19 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. Meih mbuo hiuv duqv yie ganh hnamv daaih meih, meih mbuo hiuv duqv. Meih duqv Tin-Hungh njoux meih leih ndutv zuiz mi'aqv, se tengx meih njoux nzengc meih nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih caux yie zungv oix zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv Tin-Hungh cingx oix zoux nyungc baav weic meih caux yie. Ging-Sou gorngv, E^se^ken Sou 18 zaang da'4 yiemc, Haaix dauh mienh baamz zuiz, wuov dauh oix zuqc daic. Mienh muoz aac, Tin-Hungh yietc liuz maiv guangc Tin-Hungh gorngv oix dingc zuiz nyei leiz. Jiex daaih, ih hnoi, caux yiem naaiv mingh yietc liuz, Tin-Hungh oix dingc zuiz nyei jauv maiv goiv yienc. Naaiv horpc zuqc tengx mbuo zuiz-mienh oix zuqc gamh nziex yaac faix fim yiem naaiv seix zaangc, Mbuo oix zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc hnamv longx. Yie haiz mienh gorngv jiex, mbuo ih zanc yiem siang-lungh ndiev maaih ziex nyungc siang nyei, maaih siang nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Mv baac Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh yaac maiv zuqc goiv yienc haaix nyungc, weic Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Yiem gorn taux setv mueiz oix maaih haaix nyungc cuotv daaih, Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh yaac maiv qiemx zuqc hoqc hiuv haaix nyungc siang nyei jauv. Maiv gunv maaih haaix buonv ziangh sou fai mangc TV cuotv daaih nyei sic, naaiv deix yietc zungv weic Tin-Hungh maiv zeiz siang nyei sic. Weic yiem gorn taux ih zanc taux nqa'haav hingv, Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Tin-Hungh yaac maiv goiv yienc Tin-Hungh gorngv nyei waac. Haaix dauh mienh baamz zuiz, wuov dauh oix zuqc daic. Ging-Sou gorngv, ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Jiem nyaanh i nyungc naaiv, mbuo haih dorh mingh zinx taux cing-nzengc daaih duqv nyei. Mv baac jiem caux nyaanh se haih zitc nyei ga'naaiv. Haih zitc nyei jiem nyaanh cingx maiv haih longc zuoqc duqv mbuo. Ging-Sou gorngv, yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Se gorngv mbuo nyei maengc maiv duqv Giduc zuoqc liuz mbuo nyei zuiz nor, naaiv nyungc maengc za'gengh kungx-kungx maiv lamh longc, maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Yiem baamh gen nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih, bun maaih yietc nyungc yietc nyungc nyei eix leiz nyei. Maaih zeix daaih jieqv nyei, baeqc nyei, dauh dauh saeng-kuv hieh zoih, zungh-zungh ndiangx Tin-Hungh zungv zeix daaih bun ndiangx ganh maaih nyei za'eix, haih dorh daaih longc zoux duqv nyungc-nyungc nyei. Mv baac maiv maaih Tin-Hungh nyei baamh mienh za'gengh maiv maaih yietc nyungc maaih lamh longc aqv. Tin-Hungh maiv zeiz longc haih zitc waaic fai yiem naaiv baamh gen maaih jaax-zinh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv zuoqc mbuo daaih. Baamh mienh maiv maaih leiz dorh haaix nyungc fongc horc bun Tin-Hungh weic benx zuoqc mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh qiemx zuqc nyei fai? Maaih dauh fin-saeng gorngv maaih hnyangx taux yuoqv wuov zanc, Tin-Hungh bun yie butv norm baengc hniev nyei. Tin-Hungh bun yie hiuv duqv yie nyei maengc maiv maaih haaix nyungc longc jienv haic nyei mienh. Wuov zanc yie yaac oix zuqc mingh norm wuic njaaux Ging-Sou. Yie yaac hnamv naaiv norm gong se benx longc jienv haic nyei gong. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox yie, Muangx longx oc. Yie nyei gong meih maiv gaengh daaih wuov zanc yie zungv zoux daaih lauh aqv. Meih leih naaiv mingh yie corc aengx zoux jienv yie ganh nyei gong mingh. Meih hnamv daaih njaaux Ging-Sou yiem yietc norm wuic naaiv ndongc haaix longc jienv haic fai? Mv baac yie oix bun meih hoqc hiuv yietc nyungc, se dongh haaix nyungc gauh longc jienv jiex yiem meih nyei maengc. Yie zungv oix bun meih ganh dingh dingc nyei yiem, maiv zuqc zoux haaix nyungc. Mv baac bun nzuonx daaih lorz yie, hoqc hiuv caux yie maaih longx nyei jiu tong se dongh naaiv gauh longc jienv jiex aqv. Nzunc baav meih longc yie nyei waac njaaux jiu-baang mienh, meih zungv njaaux gauh camv jiex ndaangc dongh meih ganh nyei maengc zoux duqv nyei dorngx. Yie za'gengh oix bun meih lorz taux buatc dongh yie gorngv daaih nyei waac se za'gengh zien nyei leiz. Meih diev deix baav kouv naanc yaac maiv zeiz hoic zuqc meih nyei maengc ndongc haaix. Ninh zungv oix tengx sinx meih, ceix meih daaih hnangv yie oix bun meih hnangv wuov nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie hoqc hiuv gorngv yie nyei maengc maiv maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh qiemx zuqc longx nyei. Ih hnoi meih caux yie mbuo maaih nyungc haih zuoqc mbuo ganh fai? Maiv maaih yietc nyungc. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor duqv Tin-Hungh njoux mbuo? Ging-Sou gorngv, Longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Hnyouv beqv haic wuov dauh Simon Bide yiem naaiv ninh aengx gorngv nzunc taux Giduc nyei nziaamv se jaaix haic. Hnangv yie gorngv jiex nyei, yiem jiu-baang gu'nyuoz maiv nangc duqv gorngv taux Giduc nyei nziaamv ndongc haaix nyei jaaix. Ziex norm jiu-baang zungv zorqv yiem wuov Baac Nzung Sou naaiv joux waac guangc mi'aqv. Se weic zuqc ninh mbuo hnamv daaih nziaamv se gamh nziev haic, fai benx waac-cou nyei waac. Mv baac yie maiv hnamv daaih nziaamv se cou haic nyei waac. Simon Bide yaac maiv hnamv gorngv nziaamv naaiv joux waac se cou yaac gamh nziev haic nyei waac. Bide gorngv Giduc nyei nziaamv se jaaix haic. Ging-Sou gorngv, Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. Mienh muoz-doic aac, Simon Bide ganh duqv caux yiem yaac gan Giduc jiex mingh jiex daaih 3 hnyangx. Ih zanc yaac taux Giduc se maiv maaih dorngx daanh yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei Ziouv. Giduc za'gengh maiv maaih zuiz, maiv baamz jiex zuiz. Weic naaiv yie ganh yie sienx dingc yaac sienx nzengc Bide gorngv taux Giduc nyei yietc zungv nyei waac. Weic zuqc Bide ninh beiv ganh dauh. Ih jaax hnoi fiev Porv Mengh Sou nyei mienh, Bide se gauh hiuv jiex wuov dauh. Ih jaax hnoi nyei fiev sou nyei mienh ziex dauh hnamv daaih, Ziouv Yesu se yietc dauh baamz zuiz nyei baamh mienh hnangv. Ih jaax hnoi nyei fiev Porv Mengh Sou nyei mienh, ninh mbuo fiev sou se weic hnamv taux zinh nyaanh gauh camv jiex. Mv baac Simon Bide ninh maiv hnamv lorz zinh nyaanh, mv baac ninh weic Giduc zoux nyei zingh ginx, se ninh oix diev kouv naanc taux ndoqv, nqa'haav zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv Bide gorngv, Tin-Hungh maiv zeiz longc haih zitc haih waaic nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh zuoqc mbuo. Ging-Sou aengx gorngv, ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. Naaiv njoux yaac zuoqc mbuo zuiz nyei zien leiz, dongh Tin-Hungh weic meih caux yie zoux nyei gong aqv. Mbuo aengx mangc 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh ginv Giduc daaih. Aengx taux naaiv deix nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc, Giduc cuotv daaih weic tengx meih mbuo. Ging-Sou gorngv, maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh ginv Giduc daaih. Aengx taux naaiv deix nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc, Giduc cuotv daaih weic tengx meih mbuo. Haih hungh heic nyei gorngv Giduc nyei ziepc nzaangc jaax se maiv zeiz njoux maengc nyei cie nor, gaanv jienv cuotv mingh njoux buangh zuqc sic nyei mienh. Giduc se Tin-Hungh mbenc ziangx daaih nyei ba'gi yungh dorn, dongh Tin-Hungh dingc yaac yiem ndaangc zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Tin-Hungh zanc-zanc hiuv duqv bienh fuqv orn za'gengh qiemx zuqc Njoux Ziouv Giduc. Tin-Hungh yaac hnamv haic yie, ziouc fungx Giduc daaih njoux yie nyei maengc. Yie ganh yaac qiemx zuqc dongh hnamv haic mbuo yaac buangv nzengc domh en weic oix njoux mbuo hnangv naaiv dauh Ziouv nor. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc 21 yiemc. Ging-Sou gorngv, Meih mbuo kaux Giduc sienx Tin-Hungh, dongh Giduc daic mingh bun ninh aengx nangh daaih duqv njang-laangc wuov dauh. Hnangv naaic, meih mbuo nyei sienx fim caux maaih lamh hnamv nyei se yiem Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv dongh Giduc daic mingh bun ninh aengx nangh daaih duqv njang-laangc wuov dauh. Yiem naaiv Simon Bide aengx mbuox mbuo taux Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Ging-Sou aengx gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo nyei sienx fim caux maaih lamh hnamv nyei se yiem Tin-Hungh. Zinh ndaangc wuov zanc Simon Bide dorh Tin-Hungh nyei en caux maaih lamh hnamv daaih zorpc jienv longc. Ih zanc yiem naaiv Bide dorh sienx caux maaih lamh hnamv dorngx daaih zorpc jienv gorngv. Bide se zoux maaih lamh hnamv wuov dauh hlo haic nyei gong-zoh. Weic Giduc daic mingh aengx nangh daaih, ziouc benx mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei gorn-ndoqv. Naaiv kang zien leiz se mbuo maaih Njoux Ziouv Giduc dongh ziangh jienv wuov dauh Njoux Ziouv, yaac maaih hnoi aengx nzuonx daaih zipv mbuo wuov dauh Njoux Ziouv. 22 yiemc, Meih mbuo ei jienv zien leiz zoux, ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih, yaac za'gengh hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Meih mbuo ei jienv zien leiz zoux ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei waac se mbuoqc horngh haic, haih nzaaux mbuo nyei maengc cing-nzengc daaih. Ih jaax hnoi zoux saeng-eix nyei mienh longc qaqv gorngv taux ninh mbuo zoux cuotv daaih nyei ga'naaiv haih tengx nzaaux nzengc jiex nyei ga'naaiv hnangv nzaaux bienh. Nzaaux sin nyei ga'naaiv gauh longx ganh dauh nyei, weic oix maaic ninh mbuo nyei ga'naaiv. Hnamv nyei mienh muoz aac, nzaaux sin nyei ga'naaiv gauh longx jiex, mbuoqc horngh jiex se dongh Tin-Hungh nyei waac. Naaiv longc nzaaux ga'naaiv longx jiex nyei. Tin-Hungh nyei waac beiv ganh nyungc haih nzaaux duqv nyungc-nyungc la'hlopv nyei ga'naaiv cuotv nzengc. Mbuo dauh dauh yaac za'gengh oix zuqc zanc-zanc doqc Tin-Hungh nyei waac, muangx Ging-Sou lo haaix. Ging-Sou aengx gorngv yaac za'gengh hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Mienh muoz aac, naaiv za'gengh zien nyei. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou camv, se gorngv mbuo hnamv Ziouv Yesu, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo maaih Singx Lingh za'gengh yiem mbuo nyei maengc, mbuo ganh haiz hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, mbuo haiz oix hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Mv gunv mbuo mingh taux haaix ndongc haaix go, mbuo buatc Giduc mienh, mbuo ganh haiz hnamv ninh mbuo, weic zuqc mbuo juangc dauh Die, mbuo juangc dauh Singx Lingh. Hnangv naaic mbuo za'gengh hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, mbuo mv zeiz la'guaih zoux fai da'eix zoux hnangv. Liuz mbuo yaac oix zuqc za'gengh longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Naaiv za'gengh zien haic nyei orqc, se mv zeiz mbuo ganh haih zoux duqv, mv baac maaih Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ganh haiz hnamv haic gorngv lomh nzoih sienx Tin-Hungh nyei muoz-doic fai sienx Yesu nyei gorx-youz, yaac mbuo yaac oix zuqc za'gengh longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Mbuo yaac oix zuqc a'hneiv dongh mienh duqv longx, dongh mienh buangh zuqc kouv, mbuo yaac haiz caux jienv nzauh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mienh gu'nyuoz mbuo caux jienv gu'nyuoz, mienh nyiemv mbuo yaac caux jienv nzauh la'haaix. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh maaih naaiv nyungc hnyouv oc. Mbuo aengx mangc 23 yiemc. Meih mbuo se ganh siang-yungz jiex, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang-yungz jiex. Mienh muoz-doic aac, Bide aengx dorh mbuo daaih mangc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nzunc Bide gorngv taux Tin-Hungh njoux baamh mienh nyei gong, mbuo yaac duqv hiuv taux Tin-Hungh hnangv haaix njoux baamh mienh, se bun Giduc njiec naaiv baamh gen daic, weic tengx zuoqc mbuo nyei zuiz jiex daaih, gauh camv 1900 lengh hnyangx aqv. Mbuo yaac maiv zuqc aengx tipv haaix nyungc fai aengx zoux haaix nyungc jaa jienv aqv. Naaiv se gorngv meih oix benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, meih zungv oix zuqc siang-zoix yungz jiex, se yiem wuom caux Singx Lingh siang-yungz jiex. Meih jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu gorngv mbuox Ni^ko^nde^matc, yiem wuov Yo^han Sou da'faam zaang da'faam yiemc. Ni^ko^nde^matc se gan longx Tin-Hungh nyei leiz, yaac benx yietc dauh fin-saeng dongh njaaux Ging-Sou. Mv baac Ziouv Yesu aengx gorngv mbuox ninh, oix zuqc yiem wuom caux Tin-Hungh nyei Singx Lingh siang-zoix yungz jiex. Ging-Sou gorngv, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang-yungz jiex. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei waac nor, meih zungv maiv haih siang-zoix yungz jiex aqv, yaac maiv haih duqv njoux. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh dongh mbuo maaih naaiv buonv Ging-Sou. Naaiv buonv Ging-Sou corc yiem jienv naaiv baamh gen, bun mbuo duqv doqc se benx mbuoqc horngh haic nyei sic aqv. Yie yaac za'gengh hnangv naaiv sienx nyei. Mv baac maiv ndongc yie daauh nzunc duqv zipv yietc dauh mienh ninh muangx haiz dienx taaih njaaux nyei waac yaac fiev fienx daaih gorngv mbuox yie nyei. Ninh gorngv, ninh muangx haiz yaac sienx maengc ziouc goiv yienc daaih, yaac duqv siang-zoix yungz daaih aqv. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Naaiv se longx jiex yaac mbuoqc horngh haic nyei jauv. Yie ganh zungv maiv mengh baeqc gorngv naaiv hnangv haaix nor benx mingh duqv nyei sic. Yie kungx hiuv duqv naaiv se weic Tin-Hungh nyei waac nyei hatc maaz nyei domh qaqv caux yietc liuz ziangh jienv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo ih jaax hnoi se dongh taaih yaac gorngv taux henv haic nyei m'jangc dorn nyei nyungc zeiv. Se dauh dauh m'jangc dorn oix maaih henv yaac wangc siangx nyei buonv-sin. M'sieqv dorn yaac oix maaih sin zaangc nzueic haic nyei sin, dongh ih jaax hnoi nyei m'jangc dorn oix mangc haic nyei wuov nyungc buonv-sin. Meih maiv dungx bieqc hnyouv yie dorngc oc. Se gorngv yie oix hnangv naaiv gorngv mbuox meih, meih zungv oix zuqc mingh doqc Ging-Sou, dongh maaih maengc nyei waac, yaac dongh ziangh maengc nyei gorn, sienx yaac kaux wuonv Giduc, hnangv meih qam jienv meih nyei Njoux Ziouv nor. Liuz meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, meih ziouc duqv maaih siang-ziangh maengc. Hnangv naaiv meih ziouc za'gengh mbuoqc horngh haic, siang-zoix yungz jiex. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac se hnangv henv yaac maaih domh qaqv nyei waac, haih samx bieqc taux meih hnyouv ndo nyei dorngx, bun meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv za'gengh longc jienv jiex nyei jauv aqv. Maiv gunv hnangv naaiv mv baac zuangx mienh corc hnamv taux m'jangc m'sieqv nyei jauv gauh camv jiex, ziouc maiv maaih hnoi haih bieqc hnyouv taux zien leiz. Ninh mbuo kungx baeng normh muangx kungx morngh nyei jauv, maiv lamh longc nyei jauv. Nzunc baav yie zungv hnamv daaih baamh mienh zuqc naaiv deix ga'naaiv gunv jienv ninh mbuo hnamv nyei jauv. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv, haih tengx ninh mbuo duqv nyungc-nyungc siang nyei. Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv Giduc bun nyei maengc maaih goiv yienc nyei jauv, mbuo ziouc aengx duqv siang zoix yungz daaih. 24 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, yietc zungv baamh mienh se hnangv miev nor. Ninh mbuo nyei njang-laangc yaac hnangv miev nyei biangh. Miev nqaai mingh, biangh yaac biouh. Mienh muoz-doic aac, sin maanc maiv dungx hnamv gorngv maaih jaaix nyei ga'naaiv haih bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Baamh mienh nyei mengh dauh njang-laangc se hnangv miev-nqaai nor. Baamh mienh se hnangv miev nor nyiemz nzueic, dangh baav hnangv, liuz taux ziangh hoc ziouc nyaux nqaai nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv baamh gen longc jienv jiex se za'gengh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc lorz duqv njoux nyei jauv ndaangc. Hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, se gorngv mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv fungc maaih lamh longc, se gorngv mbuo oix zuqc guangc maengc, mbuo haaix nor haih dorh mbuo nyei maengc haih mingh tiuv duqv nyungc-nyungc nzuonx daaih, weic zuqc mbuo zungv daic mi'aqv. Naaiv se gorngv mbuo mv duqv njoux za'gengh ndortv buonv jiex. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, yaac tov Ziouv ganh tengx mienh muoz dongh haaix dauh muangx haiz kuv fienx, muangx haiz Tin-Hungh nyei waac liuz, se gorngv mv gaengh zipv Ziouv Yesu, mv gaengh sienx Ziouv Yesu nor, gunv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu oc. Se gorngv mbuo cuotv seix daaih yiem mv norm baamh gen, mbuo mv duqv zipv Ziouv Yesu, mbuo mv duqv zipv yietc liuz nyei maengc liuz, mbuo nyei maengc za'gengh haiz maiv lamh longc, yaac hnangv maiv maaih jaax-zinh aqv. Weic zuqc nyungc-nyungc naaiv baamh gen maaih norm hnoi se hnangv miev, hnangv biangh nor, nqaai yaac biouh nzengc mi'aqv. Weic haaix diuc? Mbuo aengx mangc yiem naaiv 25 yiemc Ging-Sou gorngv, mv baac Ziouv nyei doz yietc liuz yiem. Naaiv doz se zunh bun meih mbuo muangx nyei kuv fienx. Mienh muoz aac, mbuo za'gengh gauh qiemx zuqc muangx zunh doz nyei waac caux njaaux Ging-Sou nyei waac gauh camv jiex nyungc-nyungc. Yie maiv zeiz gorngv lorh nzox se maiv longc jienv oc, fai mbenc gong nyei za'eix, fai gunv gong nyei za'eix maiv longc jienv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou se gauh longc jienv jiex, maiv maaih haaix nyungc daaih div duqv aqv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Ziouv nyei doz yietc liuz yiem. Hnamv nyei mienh muoz aac, za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo buatc gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei nyungc-nyungc maaih norm hnoi se hnangv miev fai hnangv biangh nor, nqaai yaac biouh mingh. Mv baac se gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh, zoux weic Tin-Hungh nyei guoqv fai weic kuv fienx, dongh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yaac haih yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Ziouv yaac oix bun zingh nyeic mbuo dauh dauh dongh mbuo tengx jienv zunh kuv fienx bun Tin-Hungh nyei guoqv haih hiaangx haih jangv jienv mingh, se mbuo oix zuqc dorh mienh nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Tov Ziouv ganh tengx mbuo dauh dauh bun mbuo muangx liuz, hoqc hiuv liuz mbuo yaac haih ei jienv zoux. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic aengx yiem naaiv juangc jienv muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou oc. Ih hnoi tov Ziouv ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。